A group admin abang e nang remove set na lo nanghan e nangmethang mata leave on lo group e. Lagile report mari de mari no. Mat latum hedi phone call record he mat arju dak lo ne abang e mane kangnek dunsi hedi thithu hoi lo mane kachebong hedi mane arju me latum he. Lasi hedi non abang e arju si nang de a call recording abang he. Video abang hedi mane kecheng pen kejut an nang langdun thor thak kali funny pik lasi hedi lang lang-ut chepa enjoy non de. Poisa van today. Kori ne group do select oho nang block oho friends atum. Nangning hang lo ko. Nang block ko. Nangning hang lo ko, nang group leave te leave he. Nang block de group do select por jong le ma. Malo nang add abang chini chetha theng lam sa sut mar ni kela. Nang block bedan ma ni ke de. Nang block se nang lo ma di ko sut mar ni nangmethang do select do pulote group pen leave he pilo hang. Wala. Pen lapen la lapen abang hedi laso channel along jongsi nanglitum hedi akimi lang pulote hedi subscribe det tha lapen ke hedi like ta like tekang tha lalote neli ta hedi ining charong chat pu mati ding pare akaprek video sitame ako nangvanpi thupo. Lapen non last abang si kelang me lang korli la thulok tu ke nanglitum hedi nangliphu che-ot saji lang tha ente. A group admin abang e nang remove set na lo nanghan e nangmethang mata leave on lo group e. Lagile report mari de mari no. Non kopi a video ma vanthuning hedi, lason thot a video ma mate akaprek a video ma hedi vanthuning hedi, non nangvanpi thupo, jongsi nanglitum jongsi langtung duk pulote hedi, lasi hedi la aber comment lo hedi male, mane nanglitum aphan abang free lo ladak aber comment lo along abang kopi ma ketok hedi, tok o, pi a video si nangvanpining ma hedi nangvanpipo.